No lo puedo creer. ¿Es que no me reconoces? ¿Realmente te has olvidado de mí? Yo te he recordado todos estos años. Te veía con aquella gorra de los Tigres del Licey, que ya no era azul sino berrenda, y el pantalón de caqui que te ponías planchadito los sábados por la tarde para irte a juntar con nosotros en la glorieta del Parque Salvador. ¿Cuándo llegaste al barrio? ¿Quién te invitó? ¿Qué cuento de Pedro Animal hizo Toñí esa noche, Ton? Había una vez y dos son tres, el que no pone azúcar no bebe café. Yo voy a contar la Caperucita Roja. Había una vez, una chiquita, que era bonita, se llamaba la Caperucita Roja. La mamá la mandó a donde la abuela a llevarle un pastel. Entonces se encontró por el bosque con un lobo. Se la quería comer. Entonces, el lobo le dijo, vete por este camino, que eres que más cerca, y era el malejo, que yo me voy por eso, y era el más cerca. Entonces el lobo llegó primero. Yo que pensé que me reconocerías al verme, que recordarías que soy el mismo que algunas tardes te acompañó a ver los training de Key Barquerito y de 22-22, y tú después apoyándote en tu pie siempre empinado. Y yo te quitaba la gorra para que se te viera tu cabeza de cepelín. Para esos tiempos el barrio no estaba tan triste, Tom. No caía esa luz desteñida y polvorienta sobre las casas, ni este deprimente olor a tablas viejas y el vaho de miseria a través de las calles por donde inútilmente hace un instante buscaba los ojos juntos y segudos del búho Pujols. Las latas de carbón, el perro blanco y negro de los Pascual y la guitarra de Negro Alcántara. Y más aún, las fiestas de cumpleaños de Pimbaes.